Hello, nan dam cio hna maw? Tuzaan cu live ka van thlah. Tlawmpal te kan khuaruah ning thluachuahnak timi kong tlawmpal te van chim le van share kan van duh hna i kan van ruah tuah hna lai. Minute 30 hrawnghrang te kan khuaruah ning tharchuah ning kan khuaruahnak tharchuah ning timi kong tlangtar he tuzaan ah hin tlawmpal te kan i ruah tuah hna usih. Ti kan sawm hna i tuzaan ah ka chim dingmi hi zeidah si ti si ahcun tlangtar ka van chim dingmi hi zeitindah kan thinhunnak negative thought, negative mind le anger thinhunnak timi hna he kan hrial lai timi le kan pawngkam ah dawnkhantu, hnahnoktu, dohtu an um tikah zeitindah handle kan tuah lai. Cu pawl cu kan caah ṭhanchonak a si zia. Mah cucu le minung kan nunnak hi man ngeimi zeitluk dah kan rak si timi le kan pum chung ummi vialte hi hi vawlei kan nun chung caah a ṭhahnemmi lawngte an si zia kha. Mah khakha tlawmpal te example a simple ngaimi example te he khan tuzaan caan ah hin tlawmpal te van ruah kan van duh hna i I mindset timi hi a biapi tuk. I mindset timi hi kan nunnak, kan pum, kan khuaruah ning zeizong vialte an kan hruaitu steering a si. I cucu a biapi tuk i ral kan tuk zongah a si ah fimnak kan cawn zongah zeizong vialte kan tuahmi hi kan mindset nih hin steering an kan tuahmi a si i cucaah cun kan mindset kan khuaruah ning dan kan mind hi a ṭhawn hau. I tahchunhnak ah ka van chim duhmi cu a pakhatnak ah hitihin tahchunhnak van la tuah usih law minung kan nunnak ah kan zoh a si ahcun minung cu kan nu le pa chungin kan chuak i cuticun kan nu le pa chungin naute cu a chuak i A ṭhu kho rih lo, chuah khawh le cangka te khan, chuah le cangka te khan. Asinatein a nu hnuk kha a din i nikhat hnu nikhat, zarhkhat in, thlakhat in kha tete khan a nu hnuk te kha a van din tikah khan a bok kho, a lawn kho. Cuticun kum khat a van tlin hnuah khan a dir i a kal kho. Cu a kal khawh nakhnga ding caah cun a thazaang caah, a pum caah vitamin a herhmi a nu hnuk kha a din a herh. Cuve bantukin minung kan nunnak kan nature tabawa hi kan dirhmun peng ah dir peng ding si loin nikhat hnu nikhat, kum khat hnu kum khat kar a hlang chin lengmang ding step by step in forward lei ah hmaisuan in kar a hlang lengmang dingmi kha kan nature a si. Cucaah cun atu i ka van chim duhmi zong hi tuzaan caan ah ka van chim duhmi hi cu zeitindah Nifatin kan nunnak ah hin kar kan hlan lai timi te kha zeitindah minung kan nunnak ah kan ṭhancho awk a si timi kha van chim ka duh i 2016 lio ah khan Nokia CEO nih press ah bia a rak chimmi a um. Cucu a rak lar ngaingai kan ti lai cu. Kha a biachimmi nih khan vawleicung minung tampi hliphllaunak a rak tuah, ṭhanghphawhnak a rak tuah. Mah cucu zeidah a si ti si ahcun uh, Nokia phone hi kan theih cio lai i kannih pawl 2000 hrawnghrang kan rak um 2000 lio hrawnghrang Delhi kan rak um lio hrawnghrang ah hin phone kan rak hman khawh hmasat cemmi hi Nokia phone a si. I Nokia phone cu nan theih bantuk in a simple ngaite. I a zeihmanh atu lio bantuk in technology a ṭhami kha a si lo. Asinain pakhat le pakhat phone chawnhnak ding caah kan rak hman khawh cemmi, kan rak hman hmasat cemmi a si. I pakhat le pakhat communication ṭhatnak ding caah khan rak hman khawh hmasat cemmi zapi nih rak hman khawh hmasat cemmi a si. Asinain cu Nokia cu zeidah si ti si ahcun 2016 press ah khan conference ah CEO nih bia a chimmi cu zeidah si ti si ahcun we didn't do nothing wrong, somehow we lose a ti. Zeihmanh khi kan tuah sualmi, kan tuah palhmi a um lo ee, sihmanhsehlaw kan sung ko ee a ti. Hi chim duhmi cu hi vawleicung kan nunnak ah hin zeihmanh kan tuah palhmi a um lai lo, a um lo kho men ko. Sihmanhsehlaw kan nunnak hi upgrade kan tuah lo a si ahcun Nokia company bantukin zatlaknak oh zatlaknak silo Nokia company bantukin minung kan nunnak ah hawi phan lo in dirhmun in kan um peng kho. Nihin ni caan ahcun Samsung le iPhone eh timi technology a van sang tuk cang. Cu pawl hna cu vawlei cung ahcun competitor an tam tuk i cu pawl cu pakhat le pakhat an i piang, an i zuam. Zeidah a ṭha deuh lai? Keimah ka company, keimah ka i hi a ṭha, zeitindah ka ṭhatter deuh khawh lai timi ka i zuam peng a si. Cuticun Samsung le smartphone hna, iPhone hna nih cun biatak tein an i zuam i an technology kha an ṭhanchoter lio ah Nokia nih cun zeihmanh a tuah palhmi, a tuah sualmi um lo na tein upgrade ai rak tuah lo tikah khan a pawngkam technology sangsang hna nih khan biatak tein an van lonh tikah khan cun anih kha cu a tla ko. I kan theih bantukin nihin ni caan ah Nokia cu hman awk zongah kan rel ti lo. Nihin ni caan ah cun smartphone lawngte hman a si cang. I vawlei cung hi technology hi a kal a ran tuk tikah a ṭha deuhmi paohpaoh kha hi vawlei cung hi vawlei nih hin dawi a si. Cucaah cun hi vawlei hi kan dawi lengmang ve kha a herh. Hi vawlei kan dawi lo i kanmah dirhmun peng i kan dir peng ko a si i kan ruahnak kan thinlung khuaruah ning upgrade kan i tuah lengmang lo a si ah khan cun kan hawinu kan hawipa kha kan phan kho hna lai lo i kaltakmi hnuchitmi hi vawlei in hnuchitmi minung ah kan i chuah ko lai. Nizan ti ni tiah pe anih hna cu ngakchia te a si ko cu zeihmanh a si ṭung lo. Kan timi hna zong khi upgrade ai tuah lengmang mi cu thaizing kip tu ah hruaitu ṭhaṭha ah an i chuah colh ko. Hi pawl vialte thil sining khi zeidah a si a hrampi ti si ahcun kan mindset a si. Mindset zeitindah mindset set up ning dan timi kha si. Mindset set up ning dan hi a rak biapi taktak kan nunnak ah. Hi leadership tinak ah hin tahchunhnak ah pakhat van lak ṭhan ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun leadership i hruainak hi zei he dah tahchunh a si ti ahcun motor mawngmi he khin tahchunh a si. Nihin ni caan ah motor a mawng kho dihmi kan si i kan i fiannak ding cem ah van chim ka duhmi cu leadership dirhmun in. Zeidah si ti si cun leadership motor a mawngmi nih cun GPS ai tet. GPS kan i tet tikah kan kal duhnak hmunhma destination kan goal kha kan i thoknak in kan goal kan pine time kan destination kha kan theih colh kan theih khawh GPS kan i tat tikah khoika zawn ah dah mi point a um kan kalnak ding lam ah khoika zawn ah dah mi point a um cuka zawn mi point traffic deuhnak ah ralrin a hau hika zawn hi accident a tamnak si ralrin a hau timi kha driver nih khan cun a theih. Cu ve bantukin hruaitu kan sinak ah a biapimi cu hruaitu kan van si tikah cun kan destination zeidah a si timi kha kan theih hau. Motor kan mawngh tikah a mawngtu kan si bantukin a chungah a ummi Passenger pawl minung zeizah dah an si? Minung zeizah dah ka hruai? Ka kut chungah hin minung zeizah dah an um? Timi theihfian, i hngalhfian a hau. Zeitluk in dah ka responsibility hi a ngan timi kha i theihfian a hau. Ka hmaika ah zei bantuk i khawndennak dah a um kho, zei bantuk traffic dah a um kho. Hika zawn ah hin kai dinh a hau, ka dir a hau. Ka dir lo i red light ka phiat sual a si ahcun accident ka tong kho ti bantuk kha theihfian dih a hau. Cu bantuk in cun leadership sinak ah hin kan i hruainak ah community si ah church a si ah hruaitu a simi nih mindset a neih cawh hnga dingmi cu zeidah ka member zeizah dah an si, zei bantuk minung dah an si, zei bantuk thinlung a ngeimi dah an si, anih hi a thinlung a nem deuh maw, a thinlung a hak deuh maw, zeitindah ka handle lai, zeidah ka kalpimi hna ka goal ka paintain hi a si, hi ka ṭuan chung ah hin zeidah ka tuah lai timi vialte kha mindset ka goal kha set up tuah dih tuah khawh kha leadership dirhmun pakhat a si. Hi minung tampi hna cu hi vawlei ah hin hi vawlei hi full of opportunity a si i minung pakhat nih a tuah ve ruangah amah nih a tuah ve i a cawn ti si loin hi vawlei ah hin cun space a tampi. Cucaah cun a herh le a cawn zong midang zong i cawn ding. A herh le mah tein phundang deuh tein sinak ding caah i sersiam khawh ahcun i sersiam ding. I zeilo Hika hin nihin chun ah ca ka van rel ṭhan lengmang mi hi cauk hi ṭha ngai tiah ka ruahmi a si i You Can Win timi. You Can Win. Hika hin a timi cu winner don't do different things. They do things differently. Teitu timi hna nih hin thil hi phundang in khin an tuah hlei lo ve ti si. Sihmanhsehlaw differently phundang deuh tein khin phundang deuh a nilan phundang deuh ti tu khin thil khi an tuah ti khi a chimmi si. I hika hin fit your mind a ti i hika hin ca zong kan rel pah hna lai i A ruang cu ca rel huammi he rel huam lomi he kan um lai i cun kanmah nakin a thei deuhmi tampi kan u kan pa le an um. Sihmanhsehlaw knowledge kha sharing kan i tuah hna lai. Knowledge kha sharing i tuah hna usih. Kan hngalhnak kha pakhat le pakhat i hrawm hna usih timi kha hika hin kei i ka saduhthah le ka duhning kha cu a si. Fit your mind a ti i hika hin zeidah a si ti si ahcun tlawmpal te hika te hin a tawinak tein atu ka van chim hnga dingmi ka van chim duh hnga dingmi kha Mirang caan ka van rel tuah lai i just as our body need good food every day, our mind need good thought every day. Nifatin kan nunnak ah hin nifatin kan nunnak ah kan pum nih hin rawl a duh bantukin kan mind kan khuaruah ning zong nih hin thought khuaruahnak hi a herh lengmang ve. The key word in the preceding sentence are good food and good thought. A key point cu rawl a ṭhami le khuaruahnak a ṭhami kha mah kha the key cu a si ti. If we feed our body with junk food and our mind with bad thought. Cuticun kan body, kan body hi rawl ṭhalo hna kan pek i silo kan khuaruah ning hi khuaruahnak a ṭha lomi kan pek a si ahcun we will have both a sick body and a sick mind. A dam lomi khuaruahnak le a dam lomi pumzawtnak kan nei ko lai. We need to feed our mind with the pure and the positive to stay on track. Ati. Kan mind, kan ruahnak kha khuaruah ning kha a thianghlimmi in kan cawm lengmang awk a si ti. Cucaah cun mi pakhat khat nih thil a tuah tikah zeitik hmanh ah kan sawi lo hna ṭha thil fate a tuah zongah tahchunhnak ah ka van lak hmanh lai zeidah si ti cun atu lio caan ah hin website tete ṭial a hmangmi kan Laimi chungin an tampi. I news a dik lomi tete zong a ṭialmi an a hmang pahmi zong an um. Sihmanhsehlaw khakha chungah khan keimah nih ka thangṭhat ngaimi hna cu zeidah a si ti si ahcun thil fate si ko hmanh sehlaw an ruahnak direction one direction ah an kalpi khawh ti kha ka hmuh tikah kei cu mah khi bantuk pawl tete khi thil ṭha ah ka ruahpiak hna i. ka thangṭhat ngai ko hna. Thil fate i mindset set up a thiammi cu thil nganpi zongah step by step in nikhat hnu nikhat, kum khat hnu kum khat. Tukum ah thil fate tuah cun hmai kum ah ruahnak a thar a nei ṭhan lai. Kum chin ah hi hnu kum nga kum hra ah ruahnak thar thar a nei ṭhan lai kha bantuk kha step by step in a tuah lai. Sihmanhsehlaw kha bantuk setup mindset up a nei lo i mah um i um a hmang pengmi hrangah khan cun mah dirhmun ah khan kan dir peng ko lai. I minung kan nunnak ah biapi mi cu zeidah si ti si ahcun pali a um i cucu cu zeidah si ti si ahcun kan mind, kan khuaruah ning, thought and energy suan a energy timi hi energy Kawl holh in kan chim cun suan a thazaang Lai holh in cun strength te pawl power te pawl zong thazaang ti khan kan van chim deuh ko i a biafang kha a definition taktak kha kan kheng a kheng kho deuh lo. Cucaah cun energy suan a chunglei in thazaang chunglei thazaang kha si. Lenglei strength power bantuk pawl kha si loin suan a. Cun emotion lungthawhnak timi lungthawhnak suan a cu khawh cun mind thought hi pali hi hmun khat te ah one direction in a kalpi khomi cu mi hlawhtling an si. Voi tampi cu nang le kei zong kan si ah atu bia rak ngaimi nih hin van i ruat ve hmanh law thil pakhat khat khi tuah na duh ngai lai. Zeimaw caan ah na lung a van tho tuk i ah mah hi hi cu ka tuah bak lai na van ti hna. Sihmanhsehlaw na chunglei suan ah energy kha phundang piin a um kho. Cu khawh cun na mind, na khuaruah ning, na khuaruahnak seihdat, seihdat kha mah kha thazaang a ṭhawng lo kho. Cucaah cun hi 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 kan mind le kan thought, kan khuaruah ning thought, powerful thought neih kha hau. I kha mind, thought, emotion and energy. Hi pali hi one direction in a kalpi khomi hi mi hlawhtling an si. Cu pali cu thil nai timhmi na duhmi te kha hi pali ning tein na funtom khawh a si ahcun thil na duhmi te kha thil fate a si zongah na tuah khawh lai. Cucaah cun atu i website bantuk tete news a ṭialmi tete hna khi tahchunhnak ka van lak thil fate kan Laimi hrang ahcun thil fate van si. Sihmanhsehlaw tahchunhnak ka lak duhmi cu mah khakha aw hi thil te hi ka tuah lai mipi caah ṭhathnemnak ding caah a herh le cheukhat tangka a kawl duhmi hrang caah cun van ti ko usih law ah hi te hi ka kawl si ahcun tangka fangkhat fanghnih te tal ka caah a ṭha lai timi te ruahchannak an neihmi kha kha pali kha hmun khat te ah an funtom khawh tikah kha thil fate kha an tuah. Hi cu thil fate cu tuah ko hmanh hna sehlaw a biapimi cu thil fate nakin kha mindset set up an thiammi le an i control khawhmi, an i hruai khawhmi, steering an i tuah khawhmi kha mah khakha nunnak step kar hlannak ding caah a biapimi a si. Cucaah cun cu pali hna cu kan nunnak lamhruainak ding caah hin zeitindah hmun khat te ah kan funtom khawh lai timi khi tuzan caan ah atu a van ngaimi hika hin hawikom u le nau hna zong nih van ruat ve hna usih, van ruat tuah ve hna usih ti khi van chim ka duh. I atu a point pali te van chim ka van duhmi te um i mah chungah cun kan hnulei tan i a cangmi Will Smith nih Chris Rock a benghnak kha nan van theih cio lai. Chris Rock kha khaka Oscar laksawng peknak an tuahnak zeilo ah khan ruah lo pi in khan mipi hmai bak ah a va chuak i a va bengh ko. Khakha zeidah thil si ti si ahcun Will Smith nih khan amah le amah ai control khawh lo pakhat, mipi a upat lo pakhat, Oscar a upat lo pakhat, mah cucu a si. I hika zawn te ah hin tahchunhnak ah zeitindah kan thinhunnak negative mind, anger kan control lai ti si ahcun Zeitik hmanh ah kan theih dingmi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun kanmah Laimi dirhmun in cun meeting Khrihfabu le biaknak le community a khua meeting ti bantuk kha kan kai deuhmi kha a si tikah khan zeidah a biapi ti si ahcun meeting kan kai hlan ah mipi sin thil pakhat khat mipi hmai ah community mipi hmai ah ka chuak cang lai ti ding na si a si ahcun na chuah hlan ah khua na ruah ta a herh. Nihin cu meeting ka tuah lai. Meeting ka tuah lai i thil ka ruah lomi thil pakhat khat a rak chuak kho. Keimah a ka dohmi zong ka biachimmi a ka dohmi zong an rak chuak kho. Keimah a ka thangṭhat dingmi zong an chuak kho. Bia ka chimmi cungah ai lawmmi zong an um kho. Negative in attack a ka tuahmi zong an um kho. Sihmanhsehlaw cu vialte cu zeitindah ka handle lai timi kha cu ṭin tein khan instruction kha i tuah ta lengmang kha hau. Zei ruangah ti si ahcun thinhunnak kan timi te hna hi atu lio i science nih approve an tuahmi cu zeidah si ti si ahcun thinhunnak kan timi hi poison a si ti si. Kanmah le kanmah poison kan i toihmi a si ti si. Zei ruangah thinhunnak cu khika ah khin um in thingkung hram ah kutka hram ah um in a rak ra riangmang i thinhunnak nih khan kanmah kha rak ra riangmang in khan an kan doh lo. Sihmanhsehlaw kanmah le kanmah te khan kan thin kan i huntermi kha a si. Cucaah cun mah khakha poisoning ourselves an ti. Mi mah khakha atu lio science nih proof an tuahmi cu poison a si. Cucaah cun kha bantuk thil kha a um kho caah khan thil kan ton hlan ah zeitindah kan mindset, kan khuaruah ning kha kan i control lai timi kha ready tein kan thinlung, kan khuaruah ning ready tein kan chiah peng a si ahcun kan pawngkam boruak khi dai tein kan control khawh lai. I forgiveness timi zong hi a definition taktak cu Khrihfa kan zumhnak zongah siseh zei te pawl ah kan chim tawnmi cu ngaihthiamnak kan timi te pawl hna khi ngaihthiamnak kan timi te pawl hna zong hi midang kan ngaihthiam kan timi hna khi midang ngaihthiam kha rak si loin kanmah le kanmah ngaihthiam tu kha forgiveness timi a definition taktak cu rak si deuh. Midang ka ngaihthiam na ti zongah, na hmurka na ti zongah, thil pakhat khat a cangmi cungah nangmah le nangmah nai ngaihthiam hlan chung paoh cu na thinlung chungah mei bangin a alh peng lai. I a voi hnih voi thumnak ti na rel lai i kha na rel hnu ahcun na celh lo tikah khan cun na puak kho, kan puak kho. Cucaah cun forgiveness, ngaihthiamnak timi hi kanmah le kanmah ngaihthiam a si. Nizan nai tani Will Smith zong nih khan media a timi cu vei a fawinak in kan chim si ahcun nan lungtlinnak ding caah nan lungtlinnak ding caah Oscar in ka chuak cu kha bangia a ti. I a chim ning dan kha amah nih khat khan a ti lo zongah khan an chuahmi hrimhrim kha si i kha a chim lio te khan a chim lio te ah khan chuak Oscar khan salon khan kha room chungin khan chuah ding zong kha an rak nawl. I Denzel Washington timi khi minak pa khi mifim taktak a si. American movie ahcun milar taktak a si. Kha pa zong nih khan a timi cu zeidah a si ti ahcun kha bia na ruah chungah khan a chimhmi a si kha. A timi cu minung kan nunnak ah hin dirhmun san kan si lio ah hin devil he a ra tawn ee a ti. Dirhmun san kan van phak tikah khan kha bantuk uahnak le i zumhnak ruangah khan kha bantuk thil kha van cang tawnmi kha a si. I Buddha atu i Buddha timi khi Buddha kan theih lai i voikhat cu mithin tawi ngaimi pakhat nih khan Buddha sinah khan a va kal i keimah hi ka thin a tawi tuk e, ka thin chia tuk, mi he kan i si lengmang, kan i vua lengmang. Cucaah cun zeitindah ka thin nangmah bantukin a sau khawh lai? Zeitindah ka thinlung nem khawh lai? Timi ruahnak a va hal. Voikhat cu Buddha nih khan simum bantuk te, muṭhai bantuk te kha a pek. A pek i mah hihi va hmawm a ti. Mi he bia nan i ruah i kan i si lai ti bantukin pakhatkhat a si a si ahcun hi si hi va hmawm la na ṭha ko lai. Na thinhunnak kha a tlau ko lai ee a ti. Cuticun cu pa zong nih cun kha simuṭhai bantuk te a pekmi te kha a hmawm tawn i kha tikah khan mi he khan an i si ti lo, an i vel ti lo. I Buddha sinah khan a va kal ṭhan i Buddha nih zeitindah na sining si timi a van hal tikah a sinak a pekmi kha a ṭha tuk ee a ti ti si. Sihmanhsehlaw Buddha nih a timi cu a si kan pekmi kha atu i medicine a si lo. Hmawm ding sasawhmi te kan pekmi a si ko. Sihmanhsehlaw kha kan pekmi kha zeidah si ti si ahcun na thinhun tuk lio ah khan kha kha kan pek i na hmur na ka ang loin na hmur cip kan ti i kha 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 na hmawm na hmawm tikah na ka na ang ti lo. Cu tikah cun nai sum tikah khan bia na chim ti lo tikah na thinhunnak kha a zor. Bia kaa khat na chim ahcun next ah kaa ṭhalo a chuak kho ṭhan dingmi kha a si. Sihmanhsehlaw kha si na hmawmnak thawngin khan na hmawm tikah cun na hmur na cip tikah khatakhan na thinhunnak kha a zornak a si a ti. I chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun mi he bia kan i ruah tikah bia kan chim kan rel tikah I sum, i cip kha mah khakha thinhunnak in i runvennak thil ṭha bik a si. Hriamnam ṭha bik a si. Meeting kan tuah tikah siseh, hawi he bia kan ruah tikah siseh, zalong tein bia kan chim, kan chim rel peng a si ahcun thinhunnak kha a van chuak deuhdeuh ko lai. Cucaah cun i sum timi te kha mah kha key point si. Thinhunnak ding ca thinhunnak ah thinhunnak i sumnak ding thinhunnak hrialnak ding caah hriamnam ṭha bik cu i sum kha si. Cucaah cun mi he bia na chim tikah mi he bia kan i ruah hna tikah Buddha nih si a pek bantuk te khan kan hmur te ah khan aw hihi cu chim awk a ṭha rih rua lo ka chim sin pakhat khat zong a chuak kho sual lai tin khan muṭhai hmawm te khan hmawm ko hna usih. Khakha thinhunnak le pawngkam boruak sersiamnak ah thil ṭha bik pakhat a si timi te kha van chim ka duh. Cun kan pawngkam ah dawnkhantu hna hi an kan ṭhancho tertu an si timi hi tlawmpal te van chim ka van duh i tahchunhnak in khin ka van lak thluahmah hna lai. Kan pawngkam ah hin dohtu an um cio. Nanmah pumpak cio zong a si ah dohtu nan nei cio lai, soiseltu nan nei cio lai. Kha hna kha na caah na ṭhanchonak ding caah hriamnam a si. Zeitindah mah kha na tawnghtham lai? Zeitindah na handle lai timi te a key point te kha hika hin van hrawmh kan van duh hna. Voikhat cu sipuayi tuah thiam sipuayi tama pakhat pa kha khual a tlawng i cawrun kha ai hrui hna i cawrun he khual an tlawng. Smuggling an tuah i voi vanchiat ah a caw tumpi a duh a uar cemmi kha horkuak chungah khan a tla. Horkuak chungah khan a tla i cu tikah bawmhnak a hal len, a au, a pawngkam ah mi zeihmanh bawmtu an um lo. Cu tikah cun zeidah si ti si ahcun a lungdong i ah hi ka cawpi hi a zei ti si khom ah ka khamh kho ṭung lo i hika kua chung tu han ka phum la law lai a ti ti si. Kha tikah khan khaka zawn ah khan vawlei khan a chilh. Vawlei in a chilh i cu tikah cu cawtumpi nih cun zeitindah a tuah ve ti si ahcun vawlei in a chilh in kha vawlei i ka chilh a timi ah khan anih kha cawtumpi kha vawlei i a chilhmi cungah khan step by step in khan a step a rak kai thluahmah. A kai thluahmah vawlei a chilhmi kha a thik a shek i a rak kai thluahmah i kha tikah khan cawtumpi nei a neitu pa nih khan aw Idea a van neihmi cu mah hihi hitihin ka tuah a si ahcun a van kai lai i a chuak kho ko lai hi ta timi ruahnak a neih tikah khan vawlei le lung pawl nak ah pawngkam ah khan a rawn a rawn a rawn i cuticun cawtumpi cu a cawtumpi cu horkuang chung khan a van chuak kho ti si. I mah hi hi tahchunhnak he mifim pawl nih an lakmi a si i mah cu van share chin kan duh vimi hna cu zeidah si ti si ahcun vawleicung kan nunnak, kar kan hlannak, khual kan tlawnnak, leadership kan ṭuannak ah hin kan pawngkam ah an kan tuktu, an kan dohtu, an kan sawitu tampi an um lai. Nan ton cio lai. Sihmanhsehlaw kha pawl kha zeitindah na, na handle lai ti a si ahcun kha bantuk pawl kha zeihmanh ah rel loin check men ko usih, thik men ko hna usih. Cawtumpi nih vawlei kha hitin a thik bantuk in khan thik ko hna usih, zei rel loin. Khakha kha kan caah step by step kainak hleithlaktu a si timi ti kha mah khakha mah business tama smuggling tama pa i a tuanbia nihin nifatin kan nunnak ah kan ton cuahmah mi ah zeitindah an kan dawnkhantu le an kan dohdaltu hna zeitindah kan handle lai timi cungah khan mah te kha tahchunhnak bantukin van lak ka duhmi a si i cuticun nang le kei nih kan ton tikah khan handle khawh i zuam usih timi zong kha van sawm kan van duh fawn. Cu khawh cun a pathumnak ah van hika hmun in hin sharing van tuah ṭhan kan duhmi hna cu minung kan nunnak hi man a ngeimi kan si zia philh hna hlah usih timi kha a si. Voikhat cu tuanbia pakhat te simple tuanbia tein van la ko usih law kan lungfian cemnak ding caah. Voikhat cu zeilo kha sakhi kha sakhi neng nengpi nengpi kha mah thlalang tiva tiva ah khan ti a din lio ah khan amah le amah kha ai hmuh. Amah le amah kha ai hmuh i ai zoh i ai uangthlar tuk. I a ki kha ai zoh i ai uangthlar tuk mi si. I a keimah ka ki tluk in hin ai dawhmi um hna maw? Ti khan amah le mah kha ai cua. A ṭang kha ai zoh. Ah, a ṭang kha ai zoh i a ṭang kha a lungtling ngaingai. Sihmanhsehlaw a ke le a pheibawm kha ai zoh tikah khan a fa tuk. Cun a ketin kan ti lai cu a kephah kan ti lai maw a ketin kan ti lai hme. Mah kha kha ai zoh tikah khan vei amah le mah kha ai ai uar lo tuk. Ai uar lo tuk i Cu tikah cun amah a pum sinak a body chung i a ummi vialte kha ai zoh tikah khan a ṭang le a balah ṭhatnak le a ki te pawl kha cu ai uar tuk ko na te khan a ke le a pheibawm a fat tuk ning le a, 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 a kephah te pawl a ke te pawl a ketin te pawl ai zoh tikah khan cun ai uar lo tuk. Sihmanhsehlaw nikhat cu zeidah a cang ti a si ahcun ruah lopi in cakei nih a dawi ciammam i cakei nih a dawi i voi a dawi i kha tikah khan hri lakah khan ai awk. Hri ah khan a ki kha tang. Hri ah khan a ki kha tang. I khat ah khan chuak kho lo zeilo lo khan a um i mah te cun cakei nih cun a seh i a thah i sa cu a ei ti a si. I mah tuanbia nih hin zeidah an kan cawnpiak timi te kha van chim ka duh i nihin ni nang le kei ka nunnak ah na nunnak ah hin ah kei cu ah ka mui chia tuk eh ka aw ṭha lo eh hawi ka tluk lo ti bantuk in khan nangmah le nangmah kha tlamtlin lonak, nai uar lonak a phunphun kha nangmah le nangmah kha kutdong sawh in na ke maw, na body maw, nu nan si ahcun nan body nan tawk maw, maw kha bantuk nan i uar lonak phunphun kha a um kho. I nanmah le nanmah nan i uar lonak kha a um kho. I sihmanhsehlaw Pathian nih Pathian nih hin kanmah bantuk hi hi vawlei cung ah hin a dang a ser ti lo i Pathian nih hin kanmah muisam keng te hi kanmah te lawng kan ser i hi vawlei cung kan nun chung ah hin kanmah caah hin opportunity, full of opportunity, ṭhanchonak ding caah nun duh dim in nunnak ding caah hin chan khat te an kan pek i cucu cu hman khawh ding ah khan an kan pekmi a si. Cucaah cun kan neihmi kan body chung i a ummi vialte hi Pathian nih a ka pekmi a si. Mah hihi ka caah a zatawk a si. Mi ke va hngal hlei ding a um lo timi kha kanmah le kanmah kan sinak te hi lungsi zia i thiam hna usih. Kanmah le kanmah kan sinak te hi lungtlin khawh i zuam zungzal hna usih. Nangmah le nangmah nai zumh i nangmah le nangmah na sinak nai uar cang hnu cun na nunnak lawmhnak in a khat lai i na nunnak a ṭhangcho chin thluahmah lai. Nangmah le nangmah nai uar hlan chung paoh cu lungretheihnak, i nuamh lonak in na nunnak a khat peng lai. Cucaah cun kha bantuk vialte hna kha mindset a si. Mindset. Cucaah cun mindset kha thil fa tete, thil fa tete in atu i ka van chimmi point tete in khan mindset kha kan i sersiam kha hau. I mindset build up nak nih hin zei bantuk hna dah a chuahter si ahcun lunglawmhnak, positive thinking te pawl maw, a phunphun lunglawmhnak lunglawmhnak ti bantuk a phunphun a chuahpi. Mindset nih hin a chuahpimi hika hin results to be happy, set your own standard, standard tein nun khawhnak, negative nun i hlohnak le criticism, mi sawinak te pawl, mi sawisel hmannak te pawl hna neih lonak maw, thil fate cungah lawmhzia thiamnak. Hi vawleicung kan nunnak hi up and down, up and down hi hi vawleicung kan nunnak ah hin thil hi a cang pengmi a si caah hi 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 ka ton awk a si, ka si awk a si ko timi cohlan thiam. Cun pawngkam thil situation kha zeipaoh hi a ṭha lei in tawlrel thiam khawh. Constructive mind, constructive kan tlamtlin lo zongah zeipaoh kha a ṭha lei kap in khan ṭhancho duhnak thinlung he khan constructive mind in khan occupy hmunhma lak khawh hna kha an si. Cun forgive yourself and others. Don't hold guilty. Cuticun mah le mah i ngaihthiamnak le mi ngaihthiamnak, mi mi midang hna khi thil ṭha in hmuh piak khawhnak zeizong vialte khi kha bantuk pawl kha mah pawl kha a si. I a pathumnak a palinak ah van chim ka duhmi cu man ngeimi kan si zia kha thianghlang deuh in khan van chim ka duh. Man ngei zia kan sinak kha. Cucu zeidah zeitindah si ti si cun voikhat cu CEO pakhat nih CEO pa pakhat nih khan meeting kha a call i meeting a callnak ah khan tangka kha ai ken i tangka kha ai ken, tangka 100 ca kha ai ken i cucu zeitindah a tuah ti si ahcun mipi hmai ah khan a dir i a chimmi cu hi tangka 100 he a duhmi nan um maw a ti. I meeting a kaimi vialte nih khan a kan duh. A duhmi nan um si nan kut thlir tuah u a ti hna i kan duh an ti i an kut an thlir. Hika hin Mirang ca in man chim lai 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 ca in. Se. Atu thil atu i bia kan chim cuahmah mi khi zeidah si mindset khuaruah ning dan i tharchuah hna usih timi kha a si i cucaah cun thil fa tein khin kha bantuk kan khuaruah ning dan in khan i tharchuah hna usih, kan thinlung i sersiam hna usih timi kha duhsaknak ka chimmi a si. I atu ka van chimmi kha ka van pe a si ahcun Kha CEO pa nih khan kha zakhat kha ai van lak ṭhan i a som dih. A som dih i a som dih hnu ah khan kha hi tangka he teh a duhmi nan um ti maw a ti hna i a duhmi nan um si cun nan kut thlir u a ti hna i an kut kha an thlir ṭhiamṭhiam. Ai lak ṭhan i kha tangka kha ai lak ṭhan i vawlei ah a hlonh i a ke, a ke in a lamh a rial chih. A rial chih i a lak ṭhan i kha hi tangka he teh a duhmi nan um ti maw a ti i a duhmi nan um si cun nan kut van thlir ṭhan tuah u a ti hna i kha meeting kaimi nih khan an kut an thlir ṭhiamṭhiam. I zeidah a sullam hi nih hin zeidah lesson an kan pek hi nih hin zeidah an kan cawnpiak timi te kha kan fianter ṭhan ka duhmi cu tangka zakhat ca cu a som zongah siseh a lamh zongah siseh a zeiti a tuah paoh ah khan zakhat ca ṭamphu zakhat ca a sinak value kha a nei peng. Cucaah cun mi pakhatkhat nih hin an i soisel hna tikah siseh, mi pakhatkhat nih an i zawmhtaih hna i mi hmai ah zatlak dingin an i soisel hna tikah, an kan soisel tikah, thangchiat duh in an kan thangchiat duh an kan thangchiat tikah hi pa cu mi nih zei rel hna hlah seh ti bantukin mual phoh duh in mual an kan phoh tikah kan ṭamphu kan value hi zakhat ca bantukin hin a zor hlei lo timi kha van chim ka duh. Kan ṭamphu cu kan value kan man te cu kanmah man ning tein a si peng ko. Kha kan man te kha value te kha mah te kha a control zia tu kha thiam ve a hau. Control zia tu kha thiam hau. I mi pakhat khat nih mual an kan phoh thang an kan chiat tikah khan an kan thangchiat tu pa tu kha hi bantuk atu ka van chimmi mind khuaruah ning dan kha kha bantuk kha kan chuih yun tikah kan rak chambau tikah aw hi bantuk in mi ka thangchiatmi hi keimah le keimah pei kai zatlakmi rak si hi timi kha mah kha ai rak thei lo. Ai rak theih lo caah khan mi kha mipi hmai ah zatlaknak an mualphohnak rak tuah tawnmi kan tuah tawnmi kha si. Kha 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 a key point cu kha mi kan thangchiatmi hna kha kan thangchiatmi pa kha a ṭamphu kan rak tlakter hlei lo. Kanmah le kanmah kan value tu kha kan rak tlakter timi tu kha a rak si deuh. Nizan nai tan ah kha a hram a thawk ah ka chim bantukin Will Smith le Chris Rock ka tahchunhnak ah ka van lak lai ka ti bantukin hika zawn ah van lak ṭhan ka duhmi cu Will Smith nih khan Chris Rock kha a bengh. A bengh tikah zeidah a si ti si ahcun nihin ni caan ahcun Will Smith tu kha Oscar in khan an phuah ko. A min ṭhatnak vialte a lo dih. Online media nan zoh kan zoh cio. Minung tampi nih a movie zong kan zoh ti lai lo an ti. Kha tluk in khan a credit kha a tla. Chris Rock nih a bengh Chris Rock cu Will Smith nih a bengh tikah AACC tiin a in ko. A in ko. A lehrulh lo. AACC tiin a in. Kha tikah khan Chris Rock kha a teih kha a tla maw? A thiah maw? A sinak a dignity a sinak kha zeihmanh a zor hlei lo. Ni cucaah cun mi pakhatkhat na sawi hna, kan sawi hna mi cu kanmah le kanmah mi pakhatkhat kan tukvelhmi hna cu kanmah le kanmah kan i tukvelh le kanmah le kanmah kan i thlak a si. Cu ve bantukin a ingtu kan dirhmun ah kan dir tikah mi pakhatkhat nih an kan ti tikah khan na ngaihchia hlah, na lungre thei hlah. Hihi a thi point hi na theih a si ahcun na lung ṭhawng zungzal lai. Aw mi pakhatkhat nih a ka ti tikah hin tangka zakhat cu a som zong kan som zongah vawlei i kan lamh chih zongah tangka zakhat a sinak ṭamphu a value a tlau lo bantukin keimah ka value hi a tlau hlei lo. Ka dirhmun te hi zeitluk in a a ka tuk a ka velh i a ka sawi zongah keimah ka dirhmun te ka ṭamphu te hi keimah ning te ka si ko timi na dirhmun te kha na position te kha na standpoint te kha nai theih fek thup in nai theih fian ko a si ahcun kha bantuk soiselnak le dohdalnak hna nih khan zeitik hmanh ah na thinlung an hrawk kho lai lo. Cucucu thinlung tharchuah ning dan timi kha ka van chim duhmi a si. I tuzan caan ah se mah khakha tlawmpal te sharing. kan van tuah duhmi hna a si. I tuzan caan ah kan van share duhmi hna hi a ruang cu hika hin ka page zawn ah hin zeimaw caan ahcun interview le biaruahnak te kha ka van tuah i sihmanhsehlaw kam khat lei kam ah hi bantuk tete kan thinlung ah ummi tete hi bantuk hi sharing i tuah ve hi a ṭha tiah an ka ruat. I kan ram a ṭhat lo tikah fimcawnnak kan cawng a cawng kho lomi tampi kan um. Kan nunnak a vaivuan. A cheukhat cu ca a rel kho lomi zong kan um. Kha ta khan si. Khua ka ruah tawnmi cu ca hi ṭial ve tuah ning law timi hi ka ruat pah tawn. Sihmanhsehlaw US ram ah busy nak ram a si tikah khan kan busy cio tawn lengmang tikah khattelei khattelei rian kan ṭuan hruaitu kan sinak hna a rak um lengmang ve tikah khan kha bantuk kha ca hna khi kan ṭial thiam lo. Biachim ti le biachim kha kei kha a thiammi ka si fawn lo. I sihmanhsehlaw ka ruahmi cu ca le kan ṭial kho fawn lo. Cucaah cun ca kan relmi hi hiti hin kanmah te i i chiah ko i kan paw chungah i khumh ko nak cha cun hawi he hin sharing tuah ah hin a ṭha deuh hnga maw timi hi ka thinlung ah a um caah khan atu bantuk in hin sharing hi ka van tuahnak a si i voi dang zongah hi bantuk tete in hin sharing kan tuah ṭi hna lai i a ngai huammi nan um si ahcun zarkhat voi khat a si lo hmanh ah zarkhat ah voi hnih ti bantuk hrawnghrang tete cu sharing kan tuah hna lai i keimah ca zong ah zeimaw caan ah ca ka rel pah tawn i keimah ca zong ah carel huam deuhnak zong a si ve kho. Cucaah cun hiti hin nanmah kanmah cio caah ṭhanchonak ding caah khan kha bantuk te khan tuah kha kan i kai van zuam lai ka tinak kha a si i van tuah khawh zong kai van zuam lai i an ṭhahnem hna i hmailei zong ah a ṭha ko nan ti ve a si ahcun nanmah cio zong nih ngeih hna nan huam pah ko ding a si ah khan cun van tuah khawh kai van zuam lai. I pakhat te pakhat ca ca kan rel kan ti tikah khan hawi bantukin kan rel kho lo. I kei ca ka rel deuhmi hi leadership kong deuh lawng te hi ca hi ka rel i asinatein a rak bau ngai i a rak bau ngai tiah ka ruahmi Laimi kan dirhmun ah a rak bau ngai tiah ka ruahmi pakhat a um. Cucu cu zeidah a si ti ahcun boundary chiah ramri timi kha zeidah kan ramri a si timi kha zei kan ti lai. A ri khiah kan rak thiam lo Laimi hi. Mirang pawl he ramri khiah an thiam. Ramri khiah an thiam tikah ai uahmi zong an lo. Kha bantuk pawl kha boundary an neih ruangah khan a si. I ca ka relmi hi hi voikhat pastor pakhat nih recommend a ka tuahmi si le a luan ciami thla li hrawng ah khan recommend a ka tuahmi a si. Mah cucu kei zong ka rel ve. Mah hihi a si boundary. Boundary. Mah hi a hnu cemmi ca ka relmi a si le Boundary for Leader timi a si. Hi ka chim duhmi cu Mirang ca kan thiam tuk lo zongah khan tlawmpal te kan rel khawh chukchetmi tete kha a um si ah khan cun a ṭhahnem i ka van chim duhmi cu mah hihi tlawmpal te Mirang ca a rel kho pah komi nih cun hi ca hi i cawk ve tuah u law ti khi kan duh pi ngai hna. Zei ruangah ti ahcun Laimi cu tahchunhnak kan van chim ṭheo tawn bantuk in khan kan tuah cemmi cu khua le ram ca le Khrihfabu ah meeting tuah khi a si i pawngkam ah bia chim hoi rel kha a si. Kha tikah khan boundary timi kha kan rak fiang lomi a tam tuk. Meeting kan tuah tikah bia kan chim tikah boundary ah se hika hin ka chim cawk lo e. Law of boundary timi phun sarih te pawl hna zong a um e. Kha a si i boundary hi na rel a si ahcun aw zeitindah hi tluk level in ka ṭhut dir lai i hi tluk level in kar ka hlan lai. Zeitindah ka ṭhut dir lai timi vialte kha mah khakha hi nih hin bia na chim na holh relnak ah tampi an bawmh lai. Cucaah cun mah hihi a rak ṭha tuk i mah hi a rel duhmi nih cun rak rel rak rel cio ve te tuah law timi kha kan van hna. Zeitluk i leadership a dangdang ca na rel ko zongah khan boundary zawn ah khan na chambau a si ah khan cun zeitluk i na fim thiam zongah zeitluk i knowledge na neih zongah bia zong na chim sual khawh phorhlawt tuk zong in maw mi va hnursuan tuk zong in maw bia na chim sual khawh. Sihmanhsehlaw hi boundary timi hi nai theihfian pah ko a si ah khan cun hmailei na nunnak ah khin bia na chim holhrelnak ah leadership na ṭuannak ah tampi an bawmh lai timi kha van chim ka duh. Ca na rel ciami cungah khan hi nih hin an van chap tuk lai timi te kha mah te kha ka siaherh ngai i mah ca te hi ṭha ngai i si ahcun hi vial in tuzan cu si rih sehlaw voi dang ah herhbau mi tete si cun atu bantuk khan a thuk tuk mi si loin example bantuk tete in theih a fawi hnga mi theih a fawi mi tete kha mah tete kha kan ruah hna lai. Tuzan kan ruahmi cu a pakhatnak ah zeitindah kan thinhunnak kan control lai timi si. Thinhunnak kan control kan thinhunnak control nak ding caah cun zei thil kan tuah hlan, mipi hmai kan chuah hlan, meeting kan chuah hlan ah kanmah le kanmah kha ready tein a ti seih i pek ta hau, constructive te tuah ta hau. A pahnihnak ah kan pawngkam i dohdaltu vialte hna khi zei ah rel hna hlah usih, thik men ko hna usih. Cucu an kan dohdaltu hna khi hmailei kar kan hlannak ding caah kan step tu an si. An kan thlaktu an si rua kan rak timi kha an kan thlatu si loin an kan rak cawisangtu kha an rak si timi tu khin khat khatalei mind tu khan ruah khawh kha i zuam dingmi kha a si i a pathumnak ahcun kanmah le kanmah kha zeitluk in dah ṭamphu value a ngeimi kan si timi kha dollar 100 ca bantukin mi nih zeitluk i an kan sawi, an kan soisel, an kan mualphoh zongah dollar 100 bantukin ka man hi a zor hlei lo hi ta timi nun timi ruahnak te kha na thinlung ah caam peng seh. Cu khawh cun a palinak ah kan pum chung i Pathian nih an kan sermi kan body kan pumpi hi zeihmanh pakhat hmanh sawi awk a um lo. Pathian nih kan caah a ṭha bik in kan nunnak, kan paw kan i cawmnak ding caah, kan nunnak ding caah, kan hmailei future, kan career kar hlannak ding caah bawm khantu lawngte an si. Pathian nih kan caah ṭha bik in an kan tuahpiakmi lawngte kan body a si timi te kha kha pali te kha van si. A ngaitu nan dihlak cungah kai lawm. Si ahcun hi vial in siseh law hmailei ah kan i tong ṭhan te hna lai. Thank you. Good night everyone. Nan zate mangṭha u law.